Tēnā tātou. Ko Tipene Ryan tōku ingoa. Ko Moehau Husband tēnei. Ko Keo Mikaera Tamaitiro Paul tōku ingoa. Ko Shavani ahau. He uri tēnei nō Pare Hauraki. He aha te rautaki i whakarite koutou te mau tonu i te Māoritanga i roto i ngā āhuatanga hangarau? Ā, kei te mōhiotia whānuitia e te ao ki tēnei ao hou e kīia nei ko te ao hangarau matihiko, he koingo, he ngākaunui tō ngā tamariki, ngā rangatahi ki ēnei taputapu hangarau matihiko. Ehara i te mea kia kore tātou e kōtuitui i te ao Māori i roto i ēnei tūāpapa. Kapa haka mai, reo Māori mai, taiao mai, ka ngana mātou, ngā kura māhita nei, ki te whai wāhi ki te whakariterite ētehi ngohe e rongo ai, e kite ai i te tuakiritanga Māori i roto i ēnei horopaki huhua. I te tuatahi i āhua uaua te tutuki i taua pātai, engari i ea i te mea i riro i a mātou te wā kia whakaharatau he aha tētahi rautaki e ora ai e kīia nei te mea te Māoritanga i roto i ēnei mea hangarau. So, i ea i te mea i, ki tā mātou kura, ia te rā, ia te ata, ka kotahi ai mātou ki tēnei akomanga te whakapūmau ki konei ai, ka, ka tuku karakia, ka tuku mihi, ka tū ngātahi ai ētehi o ngā tamariki ki te kauwhau mai i ētehi kōrero aha atu, aha atu. Nō reira, i reira kē te tuakiri o ngā mea, tā mātou noa iho he, e iri atu ērā mahi e mahi nei e tātou i ngā ata ki ngā mahi hāngarau. So, i hui tahi mātou ki ngā hui topa, e kīia nei ko you know, Zooms, Google Meet, aha atu, aha atu, ki reira mātou ka whai atu i ērā whakaraupapatanga o ngā mahi i te tuatahi. Nō reira, ehara i te mea ohorere te whakaraupapa o ngā mahi. Ka tahi, ka rua, ka tahi, ka tāpiri atu ētahi atu mahi hei tautoko i tēnei mea te Māoritanga ki ngā mahi hangarau. Ki te hoki au ki ngā 2 tau ki mua nei, i waenganui me kī mātou i te rā āwhā nui o te mate karauna. Konei mātou, te kāhui kaiako, hui tahi ana me pēhea mātou e whakatutuki ai i ngā akoranga mō ā tātou tamariki e noho mohoao ana, noho ana i ngā kāinga, kua hoki rawa atu ki ō rātou ake kāinga me kī. I pērā ētehi o mātou nei whānau. Nā reira ko mātou te kāhui kaiako tērā e noho tahi ana, ā, i roto i tēnei ruma tonu, me te whakaaro me pēhea tēnei kura, tēnei whānau me kī e anga whakamua, kia whakawhiwhia tonu ki, ki ā tātou tamariki ngā akoranga o te kura nei. Nā reira, i taua wā tonu ka hoki aku mahara i toko ake te whakaaro i tētehi o mātou, ko Whaea Amanda Thompson tērā, me whakarite rautaki hangarau kia mōhio ai tātou e haere ana tātou ki whea. Taua ahiahi tonu i whakaritea e toru ngā pātai nui mā te whānau hei whakautu. Ki te kī au i te kupu whānau kei te kōrero au mō mātou te kāhui kaiako ora a mātou nei tamariki me ō rātou mātua. Nā reira, i whakaritea e mātou ētehi whāinga hei whakatutuki i roto i ngā tau e toru. I reira, i whakaritea hoki e mātou tētehi mahere mahi hei whakatutuki i ērā whāinga. Ko te painga atu o tērā, i, i tirohia hoki e mātou ētehi o ngā whāinga, me te hoki whakamuri anō ki te wā i tīmata ai, i kuhu mai tēnei mate. Āta tirohia e mātou tērā mahere rautaki, kātahi ka whakautua mēnā i tutuki, me tutuki rānei. Nā reira, ko te nuinga o ērā whāinga tutuki i a mātou i roto i tērā wā poto nei. Ka aroha ki ō mātou nei whānau ngā mea kāre mōhio ki te whakamahi i te hangarau. Nā reira, i taua wā tonu i whakaritea e māua, ko tētehi o aku, aku hoa mahi, i tētehi rautaki reo e whakapiki i te reo i te kāinga. I roto i taua rautaki me kī he wāhanga e whakapiki hoki i te reo o te te whānau, o ngā mātua, kia ōrite ai ō rātou mōhiotanga ki wā mātou nei tamariki. Nā te mea he hangarau, he, he mea hou rawa atu te rorohiko ki ētehi o ō mātou nei whānau, ka mataku tonu ētehi o ngā whānau ki wērā mea, ki ērā taputapu rorohiko nei, takatātaitai nei. Mātaku tonu ana ētehi o ngā whānau. Nā reira, kāre anō tērā rautaki, kāre anō mātou kia whakatutuki, kia tutuki i tērā o ngā rautaki mō te reo, tā ki te reo, me te hangarau me kī. Me pēwhea koutou i mau tonu i ngā taonga tuku iho? Nō mua atu i whakamōhio atu, i whai atu tātou i ngā whakaraupapatanga o ngā mahi ā-akomanga ki runga i ngā mahi ā-hiko nei, ā-hangarau nei. Pērā i te karakia, āe, ka rite tonu mātou, ka tuku karakia ahakoa noho tawhiti ana tātou i a tātou. I tuku karakia tonu, i whakairihia i ngā kupu o te karakia, kātahi ka, ka, ka rua ka tuku atu te mauri ki te kaimihi, ka tuku mihi ai rātou. Ko taua momo wā ka tino kite atu i te pai o ngā mahi i tuku iho pērā i te tuku karakia, i te tuku mihi aha atu, aha atu. Te mea i, you know, i āhua tau te hui ā-topa nei nā runga i ērā momo mahi, nō reira i tino kite i te pūkenga o ērā momo mahi, i tino mau mātou ki tērā. Ā, ko tētehi taonga tuku iho ki a au nei, te wā i kite au i tērā kupu, i whakaaro au mō tō tātou reo, te wairua Māori, te tū o te tangata, ērā momo taonga katoa, he Māori tonu, ahakoa kāre ā-ringaringa nei. Nō mātou e whakahaere ana i ā mātou huitopa, ko te reo tonu, te reo whakahaere. Ā, kia kore ai ērā tikanga, kaua ā te kura anake, kia kore ai te tangata e pōhēhē ka kawe noa iho ēnei tikanga i te kura anake, ā, me kawe tonu ahakoa ki hea tātou noho ai, ki hea tātou ako ai, i te kāinga, i te moana, nā he tikanga tonu hei whai. Nā reira, koinā tētehi āhuatanga i kī, i kaha whakamahi, i kaha whakaako mātou i a rātou i ērā taonga me kī, te reo, ngā tikanga me ngā mahi i te kāinga. Ko te reo te mauri o te mana Māori. Ko ngā kawenga katoa kei roto i te reo Māori ahakoa pukapuka mai, ahakoa reo ā-waha mai, ka mutu ko ngā tini rauemi o te wā e kuhu mai nā ka kawea tonutia ki roto i te reo Māori. Me kī, kei konei ngā pukarangi, kei konei ngā pouaka whakaata, kei konei ngā tīpapa, ehara i te mea ka karo i tō mātou tuakiritanga Māori me ngā taonga tuku iho. Ka puta tonu mātou i te akomanga, ka hākinakina, ka mahi māra, ka mahi kapa haka, ka whai wāhi aua rauemi ki te kapo i ngā akoranga, ka whakatairanga ki ngā tini papa ipurangi pēnei i tō mātou whārangi i ngā whārangi akomanga. E ngana ana ki te whakarite rangitaki me kī ko ngā blogs hei whakaatu atu i ngā akoranga me te pupuri tonu i ngā taonga tuku iho. He aha te take he, he mea nui ki a koutou ki te whakamana i te taiao, tōna taiao, ōna ake whenua i roto i tō koutou akomanga? Kai te noho tāone tātou. Koina te tino take. Kātahi anō au ka hoki mai i tōku whenua. Whaiwhai noa iho i taku tohu paerua, whai oranga anō, ka whai au i tēnā, ka hoki pea ki te kāinga. Nōku te waimarie, kai te mōhio ahau nō whea ahau, nōku hoki te waimarie, kai te mōhio aku mokopuna e karaina ana ki tēnei kura, nō whea rātou. Ā tātou tamariki kua whānau mai i te tāone kāre anō kia whai i ērā wheakoranga. Nā reira, ia te rā, ia te rā, ka rangona te pepehā o tētehi, te pepehā o tētehi atu, ahakoa he mea taringa, ā-waha ēnei, kāre tonu ā mātou nei tamariki e noho tāone mai ana, i te tino mōhio he aha te tino pūtaketanga o tērā mahi. Nā reira, he mea nui kia whakaatu atu ki a rātou, ana, he hononga ōu ki ō whenua, ki ō tōu tūtohu whenua, ana, kāore e kore he hononga kei waenganui i a tātou tamariki mā. Nā reira, he mea nui tēnā, nō konei, ko te whenua ko tātou, ko tātou ko te whenua. He kura paku tēnei, ahakoa tōna paku, he manawanui tōna. Iti iho i te 100 ngā tamariki ki tēnei kura. Kua whakaritehia kētia tētehi kawa e mea ana kua tuwhera katoa ngā kuaha ki ngā mātua, ki ngā kuia, ki ngā pakeke. Nō reira, kei te mōhio pū tātou ki ia tamaiti o te kura, ko wai ia, nō hea ia, nō reira, he haepapa nui a tā mātou ngā kaiako ki te whakariterite, ki te whakanui, ki te whakatairanga i tōna tuakiritanga, i ōna maunga, i ōna awaawa, i ōna marae ki roto i āna mahi. E whā ngā momo uara, ngā momo mātāpono e arataki nei i a tātou, e arataki nei i ā tātou tauira kia tū māia tēnei ao hurihuri. Me kōrero nei te uara tiaki taiao, tiaki tangata, nō reira, āe, e ora, e ora ana tērā āhuatanga, me mōhio te tauira, me mōhio tātou i te kura ako ngā Manurewa ki tōna taiao. Mei kore ake tēnei taiao e kore e ora ai te tangata. Nō reira, me mātua mōhio te tangata ko wai ia, nō whea ia, ōna maunga, ōna awa, ōna kāwai whakapapa. Mā reira e whai tuākiri, e whai tuarā te tamaiti ki te raru ia. Kīia nei te kōrero mēnā he whare māere tāu whare e kore rawa e whati. Me pēwhea koutou e whakamana i te whakapapa o ngā tamariki i roto i tēnei kura? He Māori noho tāone tātou. Tātou e noho ana ki Manurewa nei, te Manurewatanga a Tamapahore. Koia nei pea te pūtake o Ngāi Māori. Ka kite koe ki ngā raraunga taupori me kī, te population, ko Manurewa tonu te pātaka, te hāpori me te tokomaha o Ngāi Māori o Aotearoa whānui. He mana, he mauri, he whakapapa tō tēnei kura. Ko ngā raukura ka puta i tēnei kura ka hoki, hoki mai. Ka hoki, hoki mai ki te āwhina i a mātou me ngā tini kaupapa kei mua i te aroaro. Mēnā he mātāmua ka tae mai ki tēnei kura, ka haere hoki mai āna teina, āna tuahine, tungāne rānei. Nō reira, ko te wairua, ko te mauri, he whānau te momo. Ko tā te whakapapa he kitenga i ngā hononga, hononga, i ngā hononga ki waenganui i a tātou. Kia taea te tangata te kī, āe, he, he whanaunga tahi tāua, he whanaunga au ki a ia. Mā reira e kite ai ētehi pou whirinaki, ētehi pou tautoko mōna. Me pēwhea tātou o te kura akonga e tutuki i tēnei? Kōrerotia i ngā ata ka kotahi ai mātou ki konei ki te whakapūmau, ki reira karakia ai, ki reira rongo ai ngā tātai whakapapa o tērā tauira i a ia e tuku mihi ana, e kauwhau ana. He aha te hua o ērā? Ka mōhio tātou ki a ia. Haere te wā, ka mōhio te tamaiti ki, ki ngā tangata i te mea e mōhio ia ki ngā whakapapa o tēnā, o tēnā, o tēnā. I roto i ngā wā o te mate karauna, he aha ngā wero nui kei roto i ērā āhuatanga? Te whakapakari tōku tinana, te oh, maha rawa ngā mahi hoki. Ko like mama, māmā ake ngā, te nekehanga o ngā matimati, āe. I te wā i roto mātou i te noho mohoao, i te tino uaua te mahi mā runga i ngā hui, ngā meets, kāre ka taea koe te kōrero atu ki ō hoa ētahi wā, te tino hoha. Te whakaraupapa i tōku rangi ki te kuhu i tērā wā o te ako ki runga i te rorohiko, he āhua uaua te whakaraupapahia. Te maranga i te rangi, nā, he just uaua mā runga rorohiko. Engari he pai ake a tinana. Ā, i tino rongo mātou te hunga whakaako tamariki ki ngā piki me ngā heke me kī o te noho mohoao, te noho kōwhiori. He tino akonga kei roto i tērā tūmomo āhuatanga. E poho kererū ana mātou o te kura ākonga i whakariterite mātou kia whai taputapu, kia whai pukarangi rānei ngā tamariki, kia matatau hoki ngā kaiako ki te whakaako i runga anō i tērā tūāpapa hangarau. Nō reira, Whai muri mai i te mate kōwheori, i te noho mohoao, kua waea haere ngā tamariki ki tēnei āhuatanga o te ako mutunga kore. E taea ana te hoki atu ki te kāinga, te kimi i ngā mahi kua mahingia e rātou i roto i ngā rangi tata nei, he tae atu ki tō rātou pātaka kūkara me kī te Google Drive, haere tonu me ngā mahi o te akomanga, ehara i te mea me mahi i ngā mahi kāinga, hoi anō kei a rātou ō rātou ake kōwhiringa, e taea ana te hono ki ā rātou mahi, ehara i te mea ka noho tapu tēnei mea te ako ki te kura, ka ako hoki ki te kāinga, ki hea rānei. Ā, i te wā i rongo mātou, o, e hē nei ngā wā i rongo mātou kei te hoki ki te kāinga ki te mahi i te mea ko tae mai te mate karauna ki Tāmaki anō, ki taku mōhio, 5, 4 rānei ngā wā. Painga o tēnei mea te hangarau, i ora mātou, e māmā ake te tuku karere ki ngā mātua, ki ngā tamariki, i te mea he patopato noa iho. Kāre koe mō te hanga pepa nei, me te tuku atu ki te kāinga me te kī, kāre he kura mai i tēnei rā tae atu ki tēnei rā i te mea he mate karauna. He tere ake te tuku. I a mātou e noho mohoao nei, i whakaaro ake mātou, hika, me āta arotake mātou i ngā mahi whakaako, kia kite mēnā kei te huarahi tika mātou. Nō reira, i hanga mātou i tētehi uiui, kātahi, ā, ka tuku atu ki ngā mātua kia whakautu. Ko ngā momo pātai i rī mai ana ki taua uiui, ki ō whakaaro kei te tutuki mātou tēnei mea te whakaako i te tamariki i a mātou e noho tawhiti, e noho mohoao nei. So ko ngā momo pātai i tuku atu ko ērā, mēnā he raumi hangarau tāu, mēnā he wifi rānei, he ipurangi tāu, he hiko, he aha te wā pai kia tutuki ēnei akoranga ā-hiko, te hiahia tautoko, he aha te tautoko e hiahia nei koe, mēnā ko te noho tahi ā-hiko nei ki tētehi kaiako, mēnā ko ētehi mahi pepa ki te taha o ngā mahi ā-hiko, mēnā ko tētehi tangata kia tae atu ki tāu taha ki te mātaki i āu tamariki i a koe haere ana ki te mahi. So, ko te hiahia o te uiui. ui kia tino kapohia he aha te aha ki ia kāinga. Nō reira, mai i ngā raraunga i kite atu mātou, oh ai, me pēnei mātou. So, i reira, mai i ngā raraunga o ērā uiui, i hanga mātou i tētehi digital plan me kī, tētehi mahere hiko ā-hangarau nei, hei whāinga mā mātou. Ahakoa kua puta ā-mohoao nei mātou, ka noho tonu ērā whāinga mā mātou. Puta mai ki taku mōhio, toru, whā rānei ngā tino whāinga. Ko tētehi whāinga, me whai hangarau ngā tamariki, ngā whānau katoa, takitahi mai. Tētehi atu, me mōhio tātou, tamariki, tamariki, tā tauira mai, whānau mai, mātua mai, kuia karaua mai, tērā hunga e noho tata ana ki ō tātou tauira, me whai pūkenga, me whai mātauranga ki ēnei mea hangarau. Te mea tuatoru, me tīmata mātou te hanga i tā mātou ake hangarau. Hei aha te tono me te utua pērā ki te Quizlet, Kahoot. He maumau ai te mea kei a mātou kē ērā pūkenga. No, so me, me tīmata kē mātou te toro atu ki te hanga i tā mātou ake hangarau. So koira ētehi o ngā whāinga i, i whakairongia e mātou hei whāinga mā tātou. Ki taku mōhio, kua tutuki i ētehi o ngā whāinga, pērā i te whai kia kotahi te rorohiko ki ia tamariki, āe, kua tutuki. Te whakapakari ake i a tātou te hunga kaiako, ētehi o ā tātou whānau, ngā kaiāwhina, ki ngā pūkenga, ki ngā mātauranga o ēnei mea te rorohiko me ngā mahi hangarau, āe, i whai ake. Engari, ki taku whakapae, kotahi noa iho te whāinga e whāia nei e tātou. Me te mea nei, e kore rawa e mātou e taea te tutuki i taua whāinga, engari mōhio mātou, mā te aha i te ngana, so ko mātou tērā. Mō tōku akomanga ake, mai i te whakamahere i ngā mahi, mai te marau, mai te kōwae ako, mai ngā whāinga ako, ngā mahere ako, ka puta mai tētehi, ētehi whāinga mō ngā marau hei whakatutuki mā ngā tamariki. Hei tāpiri atu ki tērā āhuatanga, ka mōhio mātou katoa ki hea te tamaiti mahi ai mō ia taumata, kei tēhea taumata ia mō ia marau. Nā reira kua whakarōpū mātou i ā mātou tamariki i tērā āhuatanga. Nā, ko tāku, ka whakaritea ētehi mahi ki runga i te ipurangi, hei wherawhera mā rātou, hei tirohanga mā rātou, hei mahi mā rātou, ā, ki ētehi atu he pai ake kia mahi ā-pukapuka nei, ā-penerākau nei. Nā reira, ka whakarōpū au i a rātou i roto i ngā rōpū, ka haere mai, ā, kua whakarite hoki au tētehi wātaka. Nā ia 15 miniti, ka huri rātou ki te mahi i ā rātou mahi. Ko tētehi o ngā mahi he haere mai ki a Whaea, ka āta whāngai atu ētehi mahi ki a rātou. Tētehi atu, ana, Ka rangahau, ka rawekehia te ipurangi, ka mahi rātou i runga i te ipurangi. Ko tētehi atu, he mahi ā-rōpū, he whakaoti rapanga pea te mahi, nā, ka mahi ā-rōpū. Nā, i roto i ērā momo modalities pea, nā, ka whakatutuki i a rātou te, te āhuatanga ako, tā rātou ake āhuatanga ako, te mea ā-ringa, ā-waiata, Um, he aha? Yeah. Those um, eight special, what are they called? I don't know what they're called. But um, yeah, those eight, not like the hats, the learning hats, all those sort of things. Yeah. I roto i tērā āhuatanga ka whakatutuki i a rātou tērā āhuatanga. What are those eight? Can somebody... Huh? Senses. Those are the five senses. Oh, five. Intelligences, sorry. Intelligences. So where I try and cater for all those eight intelligences in those types of work. So they've got work online, they've got book work to do, and they get about 15 minutes in each. And there's also a day at the end of the week where they get to choose which one they can go and have a play on and go and yeah, explore more. So I do a lot of um, a student agency in class as well. I try not to tell them, you know, um, this is what you should be doing, but if you do this, then you go to the next level. If you've met this, you will go to the next level. So particularly in maths, they're really good at doing student agency. Um, there are three types that we use in class, and one was proto Prototech, uh, E Ako Pāngarau, and either, either Prodigy or Matific. Prodigy and Matific are our games which consolidate uh, their strategies and their knowledge. Um, E Ako is more knowledge-based and uh, knowledge-based and uh, Prototech is also knowledge-based, but they can scaffold themselves through their own learning, and he mea nui tēnā ki au, uh, kia mehemea tae ana te tamaiti te whakaako i a ia anō. Um, yeah, yeah, he mea nui tēnā ki a au. So, āe. Ā, tēnei mea te ako arorau, he tini ngā ara ki tēnei mea te ako. Ki roto i te akomanga e whakapakari haere ana ngā kaiako ki te whāngai i ngā akoranga ki ngā tini momo ara. Mēnā he kaupapa, ka whakaritehia he pikitia, he whakaaturanga, he hoputanga reo rānei, me, me tētehi tuhituhi kia manawanui, kia ngākaunui te tamaiti ki tērā o ngā kaupapa. Hāunga anō ko tētehi pepa me ētehi o ngā pātai 10,000 ngā kupu. Mō tēnei mea te ako ara rau, he, he mea nui ki te whāngai i ngā akoranga rerekē e hāngai ana ki tētehi kaupapa kotahi. Nō reira, mēnā he kēmu, mēnā he waiata, mēnā he pūrākau, mēnā he hononga ki ngā atua, ka rongo i ngā tamaiti te mauri o taua kaupapa. Te tuatahi, i kotahi ai mā ngā kaiako ki konei i tono atu mātou ki ngā mātua o te kāhui kaiako, you know, ērā mea o ngā kaiako he pēpi tā rātou, me te pātai atu, ka aha koutou i ngā rangi whakatā, kia kite ai mātou i tētahi raupapatanga o ngā mahi, o te mātua otirā o te whānau. Mā reira i kite ai i ngā kōhao ka taea tātou te whakauru atu ētehi wā whakaako. I te tuatahi, i whakarite mātou, āe, ka kotahi ai mātou, ka tuku karere atu ki ngā tamariki, hei te haurua mai i te waru ki te iwa karaka ka hui mātou, ki reira ka whakatakoto ake i ngā momo mahi mō te rangi, ka whakatutuki mātou i te karakia mō te rā, kātahi ka tukua i a rātou kia haere ki te mahi. Nō reira, mō te rua haora ko ngaro atu mai i te mata o tētehi rauemi ki te, you know, ngā mahi o te kāinga me kī, te whakatika i tā rātou whare, engari kua tukuna kē tā rātou mahi ki a rātou. Hei te hui tuarua, ki reira ka whakamōhio atu, ka whakautu i ētehi pātai o ētehi āmaimai o ngā tauira e pā ana ki ngā mahi kua tukuna. Te ahiahi, ki reira ka tirohia i ngā mahi i oti i ngā tamariki. Nō reira, mōku ake, mō taku akomanga, i hui toru ngā wā ia te rā, Ki reira te hui tuatahi, ka tukuna, ka whakamārama i ngā mahi mō te rā. Te hui tuarua, ka whakautu i ētehi o ngā pātai. Te hui tuatoru, ka whakamātauria i tā rātou mahi. Ka arotakehia, kātahi ka wānangahia ka aha hei whakapai ake i tā rātou mahi. I pērā mātou i te tīmatanga, haere nei te wā, haere nei te wiki, ka pakari, ka kounga ake te noho tahi me te noho ki te taha o ēnei tamariki me te whakamōhio atu ki a rātou, ko waea haere kē rātou ki te āhua o ngā mahi. Nō reira, ehara i te mea kia rua, kia toru ngā hui tope i te mea ko waea haere rātou ki te āhuatanga o te mea hangarau, ko te pai i āhua i piki ake ō rātou pūkenga tuku īmera i te mea mēnā he raru tā rātou, he māmā ake te tuku īmera ki tā te whakarite tētehi hui topa, pērā te haere. Ināianei tonu, ka taea te kī ki te raru rātou i ā rātou mahi ā-kāinga, he māmā noa iho mā te tamaiti o taku akomanga te tuku karere mai ki ahau me te pātai he aha te aha. Ara noa ngā tini kaupapa ka puta mai i tō tātou ao Māori, tangihanga mai, pōwhiri mai, mārena mai, kaupapa Māori mai pēnei i Te Matatini. Mēnā rānei ka haere ā tātou tamariki ki ētehi o ēnā kaupapa, ahakoa he maha noa atu ngā akoranga kei roto i aua kaupapa, e taea tonu ana rātou te tūhono mai ki ngā akoranga i te kura. Kei te kura tuakana, he whārangi ipurangi ake tā ia akomanga, ki reira e iri ana i ngā momo ngohe, ngā momo marau o te kura nei, pēnei i te pānui, te tuhi, te pāngarau, ngā kaupapa o te wā, ā, kua utaina ki runga i rā whārangi akomanga. Nō reira, kei te ako tonu, kua waea kē rānei te nuinga o ngā tamariki ki te tūhono atu ki ērā whārangi ipurangi, ki reira kuhu anō ai ki te ao o te kura, ki reira wero ai te hinengaro, ki reira whakapakari ai ngā mātauranga. I te tuatahi i āhua raru mātou ki tēnei i te mea kotahi noa iho te raumi ki ia whānau tokowhā mai. Me hanga tā mātou wā ako, me rerekē te wā ki ia tamaiti o taua whānau i te mea kia whai wā ia tamaiti te whakawhiti kōrero ki tā rātou kaiako. Mai reira ki nāianei kua whai raumi te katoa o ngā tauira, he raumi tā ia akonga o te kura nei, mā reira i whakatikahia i taua hapa me kī. I kite hoki i ngā pae o te huia tau tahi mai ki te tau whā mai, he āhua uaua mā rātou te piri mai ia te rā ki ngā momo hui. topa, he māmā ake te tuku mahi, te whakarite mahi kātahi ka hui ia rua rā, he māmā ake mō tērā momo reanga i te mea Ka raru rātou ia te wā ka hono atu. Kātahi, ka haere te wā, ka kite atu kāo, kei te mokemoke tātou ki a tātou o te noho tahi, nō reira me whakarite hui topa mō te katoa o te kura, otirā mō te katoa o te whānau. Whakaaro ake, oh, āe, me, me tū tonu ngā momo hui ā-kura ahakoa ā-topa mai, ā-hiko mai. I whakarite mātou, te kāhui kaiako i ētehi hui ā-kura ā-topa, e, ni kite mātou, Koinei te wā kia whakaharatau i ngā momo kēmu pērā i te Kahoot, i te Quizlet, ērā momo mea, te mahi scavenger hunt ki tā rātou taha. Ka tākaro scavenger hunt ā-topa nei, kātahi ka tuku atu i ngā tamariki te kohikohi i ngā rauemi o te kāinga, kātahi ka whakaatu mai ā-hiko mai ki a mātou, kite mātou arā tētahi ara hei whakakoakoa ahakoa e noho tawhiti ana rātou. I tā mātou hokitanga mai ki te kura i tēnei tau, noho tonu ana ētehi o mātou whanaunga o ā mātou tamariki ki te kāinga. Me tā rātou āmaimai, kāre taku tamaiti i te hoki mai ki te kura nā te mea kai te māuiui, first contact, ērā momo kōrero. Nā te mea i kuhu mātou katoa te kāhui kaiako ki tētehi momo whakangungu mō te hangarau i te taha o Kōtuitui ki Papakura, ki Manaiakalani. Ako tere mātou i ngā āhuatanga o te whakahaere hui topa, te whakarite rauemi, te mahi tahi, te, te mahi i te rorohiko, me te mahi ā-pepa nei. I tere ako mātou i ērā āhuatanga, i ērā rauemi hei whakamahi i roto i te akomanga. Ka hoki mai mātou ki te kura, ana, he māmā te kite atu ko wai kāre i tae mai ki te kura. Nā, ka tukuna ērā hononga mō ō mātou nei akoranga ki ngā kāinga ā-īmera nei. Koinā tētehi wāhanga o o tā mātou rautaki hangarau, me mōhio ngā tamariki katoa te kuhu ki ā rātou īmera ki te tiki atu i ā rātou mahi, te kuhu ki ā rātou pae tukutuku ki te kite he aha ā rātou mahi. Nā reira i roto i tērā wā āwhā me kī, te wā o te urutā, i whakaako mātou i ā mātou tamariki kia pēnā. Hoki mai ki te kura he māmā ake te tuku atu ērā karere ki te katoa o ā mātou tamariki kāri tau mai. Nā, ka waea mai hoki ō rātou mātua, ā, kai te māuiui taku tamaiti, he mahi āna, he aha āna mahi, kai te tuku mai koutou ētehi mahi, aha rānei. Ko tā mātou, he māmā te whakahoki, āe, me titiro rātou ki ā rātou īmera, āe, kua whakaritea kētia ētehi mahi mā rātou i runga i te pae tukutuku. I roto i tērā āhuatanga, ehara i te mea he, he māmā māku te whakahaere, te whakatutuki i tērā āhuatanga o te noho ki te akomanga whakaako haere ai i ngā kanohi kua tae mai, me te whakaako hoki i ngā tamariki i runga i te pouaka whakaata. He nui tonu ngā akoranga māku i roto i tērā mahi. Hoi anō, ko te mea nui, i kuhu mai ngā tamariki ā-pouaka whakaata mai, ā huitopa mai i runga i te rorohiko, ā kanohi mai. I noho tonu mātou ki te mahi i ngā mahi i te, te akomanga. Nā reira, i ēnei rā, nā te mea kua hoki mai te katoa, te nuinga o te katoa, ā, kua āhua mimiti tērā āhuatanga. Engari e taea tonu ana te tuku atu i ērā īmera, ērā mahi ki a rātou. Nō mātou e ako ana ki te taha o Manaiakalani mā, ki a Kōtuitui ki Papakura, i whakaako hoki rātou i a mātou kāhui kaiako me pēhea te hanga pawa pae tukutuku, pēhea te hanga i ngā ata kūkara, Google Slides, pēhea te embed nei ētehi mahi ki te ipurangi, te tuhi i tētehi rangitaki, Kīia nei ko te blogs. Nui rawa ngā pūkenga i akohia e te kāhui ako i tērā whakangungutanga mīharo. Koinā pea te te āhuatanga o taku akomanga i ēnei rā, ka kaha whakawhirinaki atu au ki ngā akoranga kua akohia e mātou i te taha o Manaiakalani mā. Tata ki te 200 tau ki muri, hainatia e tō tātou tūpuna i te Tiriti o Waitangi. 50 tau ki muri, whakamanahia ai ko te reo Māori. Nō reira, tēnei mea te mana ōrite e karangahia ana, ahakoa kei tētehi taiao ako Māori mātou ngā kura pēnei i Te Kura Ākonga o Manurewa, e tika tonu ana, koutou o te kāwanatanga, koutou o te Tāhuhu o te Mātauranga, kuhu mai, kuhu mai ki tō mātou ao, Tākoha mai, tohaina mai ko ngā rauemi, ko ngā taputapu o te wā e taea ai ngā tamariki Māori te eke, e taea ai ngā tamariki Māori te rongo i te koingo, i te manawanui ki tēnei mea te ako, ko te manu e kai ana te miro, nōna te ngahere, ko te manu e kai ana te mātauranga, nōna te ao.